ši daina apie tai, kas svarbiausia mūsų gyvenime. Apie tikėjimą ir meilę. Tik tikėdami meilę mes galim pasaulį padaryti gražesniu. There's a lot of misery, there's a lot of pain. We can change it if we want, our efforts won't be vain. If you think the same, we can light up the flame of love and peace, yeah. We can work. It's not hard to do.